Yah! Tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke pagi tu. Nyadi munyi ku aku, aku tetap datai becherita merindang kita. Ngena cherita ke endang sigi de selalu de kenatai ke aku ba channel tu nyadi ukai de sebut cherita ke baru gisang tu laban tu nyu dah datai ba tusun ke 10. Nyadi peninga cherita gisang ba tusun ke semilan leka ke aku naka bala sida gisang ke baru udah ngintu pemati Malaya udah ke delaban Remaung. Nyadi maya sida ke ngulit kenu ko endang enda diberi lama. Ukai ketegal gisang enda bebasa ke pemati Malaya tauka enda bebasa ke Neging enggau enggau Sunta laban iya madah bisi pengawa deka kereja. Nyadi sida ke bukai nya angka ka ne nemu pengawa ka dikereja gisang kenu ko tang orang enda berani nyangka sengapa ga. Depelaba ke Neging angka angat tu ka bebalas meh nya. Ma ga ati orang ke kering tegal berani baka iya nya. Endang sigi ka bebalas enggai meda dutu ti orang. Tang kitai bukai te nyebut ka bala nadai megaya nadai me nemu enda nemu iya engka bisi chara iya ga pia deka runding sida iya. Nyadi kenu ku cherita udah nya diketas ulit. Nyadi udah ulit nya diketas tadi Gisang lalu madah ngagai apai enggau indai iya. Kenu ko. Madah ngagai apai enggau indai iya, Uging enggau Lemai. Ukai apai enggau indai iya Gunung enggau Silo tu. Nyin mah apai ngada ke Gunung enggau Silo nyin. Tang tu orang ke ngibun iya ari mit. Madah kediri ka belelang. Nyadi enti aku bisi pulai ila apai indai. Enti aku enda mati, bisi aku datai mulai kediri. Tang enti sema aku nadai datai da enti kita, engka aku nyau mati ila. Laban pejalai aku tu enda temu kini ke tunga tuju. Endang semampai bejalai begiga utai ke enda temu kitai. Baka entelah tu iya ke nadai ulu lunga utai ke digiga aku tu. Pia deh ko Gisang. Ari iya temu, temu. Ari enda temu aku tu sigi empai ka mulai kediri. Pia deh ko Gisang bejako enggau Uging enggau Lemai. Nyadi kenu ko maya nya enda entu ngasuh Uging seduai Lemai ne. Enda ngasuh Gisang nya bangat tak ngelelang kediri baka nya. Laban seduai tu ga iya ka ngambi Gisang nya suba deh nadai anak bukai. Tang Gisang nyu ka ngelelang kediri baka nya neh. Nyu nadai orang baru enggau begulai dia. Kenu ko. Nyadi taja pia Gisang enda ulih tagang, deh tagang enda dasuh kita bejalai meka tu apai indai. Tang nya aja. Enti aku agi idup sigi pulai aku. Tang enti aku nadai pulai angka aku nya mati pia ko. Nyadi nyau betelitik ai mata seduai nya laban Gisang enda alah tagang. Nadai nemu nagang utai nyau bujang manah nya nyau kering deh meda nyau ukai sebut bujang nyau udah ka bebini udah tanya ke indu. Laban sida serumah apan nemu meh penusah ati Gisang ari nya orang pan nadai mentu ka. Mantah pengawa ka dikereja iya, kenu ku cherita. Hari siti iya amat nurun. Nadai bebai ke bekal semua gisang tu nurun. Nama utai ke dibai iya duko iya aja enggau sangkuh, sangkuh sumpit. Nya aja utai ke dibai gisang kenu ko. Nyadi nurun meh gisang nya tadi dia meh Uging enggau Lemai lalu bejalai ngagai rumah Empaga agi. Datai ba rumah Empaga seduai lalu becherita ngagai Gunung enggau Silo. Nya ga apai indai iya amat. Apu pia nama meh gisang nya bangat tang mutus ati diri ka baka nya deh. Pia deh ko. Gunung silo iga ga bangat enda kasih ke seduai nadai enggau nadai orang ngibun. Isa ga aku amat meh apai enggau apai ngada ke iya. Tang laban ke nadai begulai enggau iya ari mit iya begulai enggau seduai din. Enda ga sinu ngenang seduai tinggal ka kediri. Amat meh ati gisang tu. Pia deh ko gunung ah. Ku seduai silo bejako. Nya meh ditagang enda ulih ga. Kelalu tusah ati meh nya. Laban Melaya nya ke mati laban antu jelu ke enda dipeda. Enti antu jelu dipeda enda meh kitai tu ngelak ke. Sigi digagai digiga sampai ulih. Tang kitai ka nulung ngiga nya bekeni ku nulung. Kitai penda menemu dini enu pendiau antu jelu rema nya tak remaung meh nya dipelaba. Nadai nya utai bukai deh. Pia deh ko sida negiang deh bala sida uging bala sida gunung kenu ko orang ke bekenang nya. Nya nyadi sida dua buah rumah tu bela tusah ati kenu ko cherita. Nyadi orang rumah nuga tusah mati sida laban ke nyau jauh agi. Nyadi rumah Manchok enggau rumah Empaga tu semak tu suba. Enda nya meh kebuah Gisang nya ke ngelari ke Rimbu Kia danu apai suba laban seduai semak agi. Nyadi kenu ku cherita Gisang nurun sida ke serumah nya nyau berasai sunyi. Nyau asai ke tinggal ke dua iko mati. Nya anak Neging enggau Uging nya meh reti nya. Iya bela udah nadai dia. Nyadi nama deh lama meh bejalai kenu ko cherita nadai temu rita dua tiga hari nyu seminggu nyu setarang nadai ga Gisang tepulai. Nyadi munyi ko jako ke dipesan ngagai apai enggau indai iya. Enti aku agi idup aku pulai. Enti ku udah mati nadai ku enggau. Aaa nya ke dikingat ke apai enggau indai tu nya udah setarang. Nadai patut deka ka bejalai ngelama nya nama ti giga dikereja pia deh ko. Nyadi seduai iya sigi ngumbai Gisang nya mati. Nyadi leka kitai dulu. Sida ditu ke tusah ati. Diatu kitai nyau ngenang Gisang ke nurun bejalai nya tadi. Gisang tu nurun bejalai tak enda nemu kini menua ka tuju. Tak bejalai aja neresa kampung ari ke betemu enggau antu jelu betemu kenu ko. Iya nadai nangi nadai takut amat berani Gisang tu kenu ko. Nyadi maya iya ke bejalai sebelah kampung ba kampung tu nadai utai ngenusah iya. Nyadi pia mega penguji sebelah kampung kitai nemu kelia endang sigi mayuh enda antu tang meh nya nadai ngachau Gisang. Gisang tu enda takut ke utai baka nya. Nyau kepuas puas Gisang tu bejalai kenu ko iya endang sigi ni bukit ke tinggi tinggi tuju iya magang. Pama nadai betemu enggau utai ke nyelai ba bukit nya nadai meda lubang batu semua. Iya sigi ngumbai tu remaung deh. Turun ke ari bukit nya iya lalu ngiga endur ke bisi bukit tinggi baru tuju baka nya ke bejalai. Nyadi kitai ke becherita tu enda lama meh Kisang tu tadi laban iya ke bejalai ukai tak nuju bukit aja tak mansa sungai ulu iya sungai engke enti bisi lubang batu ke nyelai nyelai da peda iya, iya sigi ngetu dia. Tak mayuh meh lubang batu ke nyelai ke lubang landak semua enggai nya ukai baka nya iya. Enti tak mayuh tekuyung semua dia. Gerama ke nama utai mayuh kerubung mat dia a nya baru iya ngetu iya ngiga nya endang sigi lubang remaung meh kira iya. Tak bisi ge iya tetemu ke bisi lubang bisi gerama bisi tekuyung ba mua lubang dia ke enda entu nyengala ke bangat mayuh tang nya ukai ge nya lubang remaung. Kadang-kadang labi ga. Bisi ga labi tu lubang iya semak-semak ai apas-apas ai deh. Aa baka nya ku iya. Lubang labi sigi enda diau dalam ai din iya. Semak dalam ai din pun iya ngadau ke atas lubang labi baka nya ku iya. Ukai te dalam ai labi tu diau. Iya ke dalam ai enda nakal baka kitai tu meh sebuti ke nakal agi meh ari kitai baka ikan. Iya mesti ka pansut. Baka nya ku labi tu. Nyadi kenu ku cherita nyau ke puas-puas Gisang tu bejalai. Tak rembus meh ngagai menua tak bisi rumah orang. Nyadi iya tu tadi laban nya neresa kampung. Kenu ko cherita. Nyadi neresa kampung enti datai ba kampung kadang-kadang dulu sungai tiki bukit turun bukit ili iya ga sungai nyau kepuas ke nya iya bisi. Rembus ngagai menua orang. Nyadi datai ba menua orang ditanya iya nya. Berita menua nya kala ninga utai ke nyelai-nyelai, kala ninga dini bisi, kala ninga bisi remaung menua kita tu. Tanya iya laban enti orang nya Iban deh. Laban ke endur iya rembus tu endang sigi menua keti Iban iya nadai ngalih ke menua sepik nyin deh. Laban kebuah iya pia Gisang tu sigi ngiga ngalih ke sepiak kitu. Bisi meh betemu enggau kitai Iban nanya nanya orang dia bisi kala ninga rita utai ke nyelai baka jelu antu ke mangah sida remaung ke ngachau kala nemu kita menua tu. Abih utai nya tanya Gisang ba orang. Neh tang Gisang mayuh meh orang ba rumah nya ngela nama tu. Berandau enggau iya rindu meda pengawa ke kereja iya bejalai ke bangat jauh madah ke nempu belelang ngiga tu ngiga nya. Tau orang enda nemu dini endo ke bisi remaung laban sida dia pun nadai kala dikachau utai ke bekenya. Pia deka ari nya orang tu enda ngumbai munsuh laban jaku sebaka enggau sida iya. Ari nya orang madah empu enda nemu gisang lalu madah mupuk. Ari rumah sida nya. Nyadi mupuk gisang ari rumah orang nya bekenya ga. Iya lalu merening ari rumah orang nya ni bukit ke tinggi lalu tuju iya. Tuju iya bukit ke tinggi ke nadai ke meda lubang batu semua utai ke nyelai. Turun iya bukit ke alai sepiak. Udah nurun bukit ke alai sepiak ni enti bisi sungai ili iya ke sungai nya bekenya ga. Nyau ke puas puas nyau bisi semak iya ke ngenam tarang. Udah gisang tu ke bejalai neresa kampung bekenya kadang mansa rumah orang. Pama deh ngili sungai. Ba nanga sungai kadang enda sigi rumah orang nya. Ti dili deh sampai nanga iya amat amat deh. Nanya orang ke gisang tu kenu ko nadai nadai nemu utai ke bekenya. Keru semengat kami ditu iya ba utai ke bekenya pia deh ko. Ari nya kenu ko cherita gisang perlu madah nempu mupuk baru. Nya. Enda malu meh iya ke ngampal baka nya. Pendiau iya amat pama lebuh ke dek nemu utai ba kampung ke endur ke bejalai nya. Kitai nemu utai ke ba kampung deh. Nyadi maya gisang ke rembus ba rumah orang bai orang makai meh iya. Tang maya ke diau bekampung. Kitai nyebut tu ke enda lama deh. Iya ke ba kampung deh nyau. Betarang-tarang nya din. Endur iya ke tetemu ke rumah orang baru bekenya ka. Nyadi kitai nusi iya kena lama. Nyadi iya ke diau ba rumah orang nya enti nadai berita temu manah dia, iya lalu sigi mupuk semalam aja. Enda iya lama. Iya sigi enggai lama. Laban tuju iya sigi ukai ngiga orang ke ba rumah nya. Endang ka ngiga dini menua ke kala didinga bisi orang ke udah kena laban remaung. Ha nya ka giga iya. Nyadi nyu ke puas kenu ko cherita Gisang tu ke bejalai munyi ku kitai nya sungai dulu sungai dili bukit bukit turun bukit tiki niti nerasan jalai jani. Ha nya meh nya. Puas utai ke iya ke bejalai bekenya kenu ko cherita. Iya pan lalu rembus ba siti rumah orang ga. Tu udah lama amat iya tu bejalai. Nya. Rembus iya ba rumah orang baru dia baru iya lalu niki ke iya. Laban betul ga utai ke tunga iya tu endang menua kitai Iban magang. Iya lalu berandau enggau orang dia. Nyadi ba menua nya kenu ku cherita. Iya lalu nanya ke munyi ke tanya ke ba orang bukai ngelama tu. Orang ba rumah nya lalu madah ke iya. Ooh. Anggat. Nyu ka nyabak ka aku ninga dek. Nanya ka remaung nya. Pia dek ko orang rumah nya. Nyadi kebuah aku nyu madah diri ka nyabak. Kami. Ba menua tu suba, anak tuai rumah kami anak tuai rumah kami nya empu iya nya anak Kachung enggau Sinan. Iya ke nama Meregi. Nya laban ke bisi puni tajuk remaung. Nyadi nadai alah jaga laban kami serumah tu nemu iya ke puni tajuk remaung tak dikerumung kami enggau tikai meh debab ngupok kumbu ditanju endur kami nyaga iya. Pia deh ko sida dia tadi bejako enggau Gisang ngambi enti bisi remaung nya datai temu ngambi kitai ke meda iya tang meh remaung nya datai tak sekejap eh lama agi tu ke bejako. Utai ke kena kami nyaga nya puak kumbu tekusai magang maya puak kumbu nya tekusai kami malik kiya. Pala iya sigi udah nadai, pala meregi. Pia deh ko sida dia. Nyadi benal meh kami tu enti baka iya mensia nyau udah bebalas ke pemati meregi nya. Tang kati ku enggau utai nya antu enda ulih dibalas kitai. Pia deh ko sida tu tadi bejako enggau Gersang enggau Gisang. Nai kati temu kita dini endo bukit ke pendiau kala dinga kita bisi remaung deh. Pia deh ko Gisang. Iya sigi dia iya pama. Bisi temu kitai kala ninga rita orang besebut ke nya. Pia deh ko Gisang. Enda digiga kita ga nya. Nadai nemu ngiga nya angat. Utai bansa nya enti iya mensia nyamai ngiga. Nya antu nya. Digiga dikit enda mende tepeda ke iya. Utai antu. Enti dep peda nya dep peda ke datai munuh meregi kitu suba. Pia deh ko sida iya nyaut Gisang. Nyadi kenu ko cherita aku baka nya meh tu. Bini aku Melaya mati dibunuh remaung. Nyadi aku tu bejalai belelang tu nyu udah nyuka setaun tu udah ninggal ke menua kami. Endang sigi ka ngiga dini bisi temu orang menua ke bisi remaung. Aku ka nuju nya laban bini aku pemati laban tajuk makai tajuk remaung, tajuk buah sibau. Pia deka Gisang. Nyadi tu bisi tetemu ke kita ditu udah ga kena. Di enti kita bisi nemu dini menua ke sebut orang bisi remaung. Kia aku tu. Sigi nuju nya. Bayak ke dipeda bayak ke enda biar tunu aku lubang remaung nya. Pia deka Gisang enti nyaman bisi iya dia. Nyadi kenu ko maya nya. Nyadi ke semak tu. Nadai ga aku nemu. Sida niang aki suba bisi ga becherita siti bukit nya ke jauh amat ari ari tu. Pia deh ko sida ke ba rumah nya enti nitih ke niang aki suba sigi bisi remaung. Ooh manah nya berita nya pia ko Gisang. Reti nya sigi ari nya meh remaung tu. Ba menua kami din sigi nadai temu aku. Enti kita bisi nemu nya sigi iya meh nya. Pia deh ku Gisang. Enggai enda kia meh tuju tu. Enti iya amat iya, enti iya bisi dia. Pia deh ku Gisang. Nama nama bukit nya kini ke tunga iya. Pia deh ku Gisang. Nyadi ko sida niang ake suba. Bukit nya disebut sida Bukit Mangkuk. Laban kebuah nya dikumbai Bukit Mangkuk. Ba tuchung bukit nya din, bisi baka mangkuk-mangkuk utai dia. Nyadi ba mua iya tu, bisi baka ai. Tang enti kitai nama kediri ngagai lubang nya kin laban sida aki suba meda nya ke bisi ai nguji ka ngabas ke iya. Tang ngelebus ari ai nya mimit bisi jalai tak manah enda tama kin tang utai nya petang. Ari nya sida aki suba enda berani agi ke sida bisi ninga utai ke nyelai-nyelai ba tuchung Bukit Mangkuk. Pia deh ko sida nyedia tadi. Ooh enti pia. Iya meh nya. Pia deh ko Gisang kiya meh ngiga nya. Uhh nyadi kenu ko Bukit Mangkuk tu entara menua sepiak nyin begulai enggau menua munsuh deh. Sepiak sepiak kin munsuh. Sepiak kitu menua kitai nya ba Bukit Mangkuk pia deh ko orang dia tadi. Nyadi kenu ko cherita Gisang nadai ngira ke bisi munsuh enggau nadai munsuh iya enda sigi ka nuju nya. Nama iya ukai nya takut ke munsuh meh antu beketo iya enda takut tadi tak ka dipajak ke kin aja ngiga nya kenu ko nya. Nyadi Gisang meda utai ninga cherita ke tusi orang ke nya. Iya pan enda lama diau dia laban ka nuju kini ke tunga Bukit Mangkuk. Nyadi sida tu tadi kenu ko becherita enggau Kisang. Nyadi Bukit Mangkuk tu enti dek tap malik dek ari rumah kami tu perening dek bukit ke tinggi nyin. Nyin nah nyu apas mata meda ari rumah sida nya tadi. Bediri dek ari tuchung bukit ke tinggi nyin. Perening ke dek siti da bukit kin. Ari tu sigi enda dipeda laban nya udah kelalu jauh. Pia dek ku orang nya. Nyadi enti dek bediri ari tuchung bukit siti nyin, bisi dek meda nadai bukit bukai ke berintai ninggi iya nya. Nyadi tengah-tengah iya nya tak baka mangkuk pendiau peda dek ari tu berupai ari tuchung bukit nyin. Nya iya meh nya. Enti dek nuju ke iya, dia meh utai ke bisi nyelai dinga sida ake suba. Nyadi sida ake ke mansa nya sida ka nurun ngayau mulau suba. Tang maya sida ke mansa nya sida lalu. Enda berani, udah nguji-nguji, ka nama ke nempu kin. Meda ke bisi sungai ba tuchung bukit angka nya ka mandi. Tang maya sida ke nama ke nempu kin ninga munyi utai dalam nyin nyu lain, nyu bisi lubang ke dalam agi kin. Pia deh ko sida nya. Oh iya meh nya. Nya meh utai ke tuju aku enti pia. Enda aku ngira ke pengelama jalai kin pia deh ko Gisang laban enda sigi ngiga utai nya. Nyadi kenu ku cherita, Gisang lalu meleka ari endur nya. Tau bejalai meh Gisang ngerumban endang nitihka pejalai iya empu. Kenu ko nya, nuju bukit ke ditunjukka sida nya iya ke tinggi dipeda ari rumah sida nya pun udah berapa lama nyekin. Utai ke betemu enggau Gisang ba rantau jalai tu nya ke mayuh enda ibuh tusi kitai nya. Mayuh meh antu jelu ke macham utai ke betemu enggau iya. Kenu ko nyadi ke penguji Gisang nya ular nyemayal bisi magang tang nya nadai nyadi ke penanggul Gisang ngenatai kediri bejalai nuju Bukit Mangkuk kin kenu ko nya. Nyadi nyau lama ke lama nyau ka bisi 14 hari meh kira pia Gisang meleka ari rumah sida nya tadi kenu ko ari rumah Kachung. Rumah Kachung iya ke madah ke iya nya tadi. Baru iya datai ngagai tuchung bukit ke dipeda ari rumah nya tadi nya. Nyadi kenu ko cherita ari nya nya baru Gisang mupuk nurun bukit nya tuchung bukit nya lalu bejalai nuju bukit siti da ke tinggi ke kumbai orang Bukit Mangkuk. Nyadi pejalai Gisang tu iya nadai ngira nyu semak amat nyu ka malam baru iya ngetu. Iya laban ne sigi ngerumban kin. Nyadi iya tu udah kalu jauh. Jalai mulai kediri ngagai rumah sema sida iya udah tetemu ke orang nya pun iya kadai ingat agi deh. Laban tetap pejalai remang aja deh. Nadai meruan jalai degaga tauka utai meruan dituju deh. Tetap pejalai ngapa. Nya iya pedih ka mulai kediri ngiga menua sida iya empu. Tang kati ku enggau ati enda sigi ka ngiga nya. Nyadi kenu ku cherita tak dipajak ke aja jalai. Nyau ba rantau jalai nyau kira. Enda entu jauh meh. Bisi ke dalam ke menuju hari da endur iya ka ngenatai kediri ngagai Bukit Mangkuk. Ah nya baru bisi macham utai ke nyadi ba Gisang. Nyadi kenu ko cherita maya Gisang ke bemalam dia Gisang ke tinduk nya baru iya bemimpi. Iya diatu enda bemimpi betemu enggau Gisang tu tadi mimpi iya lebuh maya ke nyau ka datai ba Bukit Mangkuk betemu enggau indu siku iya ke panjai buak. Iya ke kala betemu enggau iya dulu suba meto dipelaba ke. Laban nyau kurang lebih ga pendiau dipeda iya. Gamal bajik buak panjai ari nya orang nya lalu bejaku enggau iya Gisang. Utai ke dituju de nya Gisang betul meh nya. Nya meh orang ke sigi bemunsuh enggau dek ba Bukit Mangkuk nya. Tang Gisang dek enda tau enda bejimat. Maya dek ke ngenatai kediri ba menua nya laban pama munsuh dek nya. Iya enda entu ulih pantap dek ngena duku dek nya. Pia deh ko orang nya bejaku. Nyadi pia mega tu deh nya udah semak ngenatai ke nempu kin ba rantau jalai tu Gisang. Mayuh amat bala penyaga orang nya munsuh deh nya. Nyadi ngelebuh sehari tu deh ne ka mayuh utai derapi. Laban penyaga nya endang besedia belama, enda kala ngeleka ke maya, enda kala ilap orang ke nyaga raja sida nya. Nyadi raja sida nya Raja Remaung, nyadi penyaga nya macham-macham utai dia. Bisi magang. Dasuh iya nyaga iya dia. Sebedau ngenatai ke empu din, sigi orang nya enggau deh besatup dulu gisang. Ari nya dek mesti ka ngering diri. Tang nadai ngachau, orang ke nyaga iya nya angka ulih bunuh dek ngena pedang dek nya, ngena ilang dek nya. Tang meraja sida nya ila pedih dek. Semina ilang iya empu aja ulih kena munuh iya. Pia deh ko indu ke betemu enggau Gisang nya tadi. Nyadi kenu ko cherita Gisang asai ke kala iya meda indu nya dalam mimpi iya. Tang nya meh laban indu tu ke bejako enggau iya tadi angka nya enda entu nunga ke mua. Tang iya sigi tanya sigi ka bebajik peda iya pendiau buk panjai dia. Engka nya singit singit kini enda nemu bekeni ko iya ke bejako enggau Gisang te. Tak enda enda betentang amat deh. Nyadi kenu ko cherita Gisang dani ari nya tadi iya pen tusah ati iya. Laban orang nya udah madah ke iya enggai telih laban duko iya nya. Ingat kita duko Gisang sapa ngempu suba? Duko munsuh nya suba. Nya. Kenu ko duko ke ulih Gisang nya suba. Munsuh ke nguji ka ngalah ke rumah sida iya suba. Aa nya utai ke ulih Gisang. Nyadi nya meh Remaung Raja Remaung nya enda ulih bunuh ngena duko nya. Dini ati enda tusah deh tang semua orang ke nyaga ba rantau jalai ulih ulih laban duko nya. Nyadi kenu ko cherita Gisang tu dani pagi nya. Balat enda iya berunding. Nama meh kena iya ngelaban. Tuju iya kena sigi ka munuh orang orang ke ngelaban munsuh iya nya meh. Tang meh enti munyi ku orang ke madah ke iya utai nya enda alah bunuh anak duko nya. Nama kena iya ila. Nyadi Gisang tu majak berunding. Tang taja iya majak berunding ari tawas iya enda enda muai peluang iya, iya pun mupuk bejalai. Iya bejalai enggau naka pengelubah laban munyi ko indu nya madah ke iya. Utai ke ba menua nya. Iya ke nyaga sebedau datai ba lubang Remaung din endang sigi chukup mayuh. Ari nya iya tadi tak naka pengelubah bejalai. Mupuk meh iya berangkat nadai ngira utai ke ngachau ba rantau jalai. Nyadi taja pan nya kampung, utai ke ukai utai terepa babas nya pun kayu besai-besai nadai babas nya ke endur iya bejalai nya kenu ko dia mia tu tadi ke bejalai enda entu nganti hari bangat lemai enggai ngetu udah ngetu iya laban kebuah pia. Laban munyi ku orang nya betemu iya dalam mimpi, mayuh ne utai ke nyelai. Nyadi hari keterubah iya udah ke bemimpi enti ade bejalai nadai meh utai ngachau. Empai meh betemu utai ke nama-nama kenu ko. Tang taja ba ke nya iya anang udah besedia. Semampai besedia takut ke utai tak nyadi nyadi ngenyit. Pia deh ko. Gisang tu tadi. Nyadi hari lemai tumu mia bemalam iya enggai bejalai kelalu laun endal. Enggai ke utai enda entu ulih peda mata kenu ko nya majak ke pejalai diri. Nyo bemalam iya dia kenu ko tang utai ke nyelai lebuh maya ke bemalam dia. Nyo asai ke diau ba lubang ribut deh. Ribut ke ngesuh ke iya tak balat amat. Enda entu ka nyadi tinduk iya. Laban ribut nya nyau kelalu balat agi ga ribut ke ngesuh tu baka ke meling iya dia deh. Enti nuju ngagai pun kayu, kayu ke memit besai ari patah tuju ribut nya kenu ko. Tang Megisang enda takut ku nya semina enggai nyadi tinduk. Iya nya tinduk ukai sengapa nya nyerepak bandil, bandil kayu dia meh. Tang ribut nya merengung neh. Enti pun kayu semak nya angka amat. Bisi hari tumbang iya puput ke ribut nya tadi. Tang mah dani gisang nya pagi kenu nadai nyengala jenak tinduk ribut nya nadai agi. Nya penguji keterubah datai ba gisang. Nyadi iya endang baka selama hari siti bejalai baru. Bejalai meh gisang tadi kenu ko empai entu jauh nadai iya bejalai hari kedua udah ke mimpi suba dia meh iya nya tadi. Tak berentung pungu tarai re labuh betul betul ba mua iya. Mimit da gisang tu nyingkang ka kaki kira sesingkang da ke mua. Tingang punggu nya iya. Punggu nya labuh ukai nyerebah nya lalu bediri nutuk punggu nya. Punggu nya enda ke nya entu bangat lama enda pendiau punggu nya. Baka ke utai dibuai orang kenu ko tang meh nasib gisang enda kena laban punggu. Seni iya tak sesingkang da iya ke mua sigi betul amat kena iya. Tang nya meh baik nasib gisang nadai entu ka kena ka pedih laban utai punggu nya enda ngena iya. Nyadi ati iya nyau kesal dia kenu ko. Punggu nya tadi tau bediri labuh ke nya nutuk dami gisang punggu tadi tikau gisang jauh kin. Di tu ngesal ke ati aku. Pia ko gisang. Nyadi kenu ko udah gisang ke laban pungu kira enda entu manah burung kitai udah kena laban nama tu dempang pungu baka nya gisang bemalam dia iya sekali tu kenu ko enggai ngelaban burung pungu nya. Burung mereti nya ten nutuk ba mua mimit da enti iya nya empai jauh nya tadi ari endur ke meleka nya tang taja pia iya bemalam dia ka enda meh nikal ngagai endur ke enda jauh tadi enda iya nikal kin lalu dia meh bemalam ngiga utai ke endur ninduk kediri dia. Laban ngetu ke burung kena manah nya. Pia deka Gisang. Nyadi Gisang tu ngetu dia, jam kitai ngemai aku ngetu ditu meh kitai. Pia deka. Nyadi enti bisi hari kitai nampung baru. Nyadi peninga au cherita Gisang ba tusun ke 10 leka ke aku ditu. Nyadi tusun ke 11 dinga kitai baru enti bisi hari. Nyadi aku minta bala ke bedau subscribe minta kita subscribe, like and share ngambi ke sama bela bekunsi ke cerita munyi ke kenatai ke aku ngagai kita sekali tu. Nya aja ari aku meri besai terima kasih ngagai semua bala ke meruan duduk beruai aku dia. Terima kasih peninga.